Let's do it one more time. 10, 13, 14. Dali, huwag mo tatanggalin yan. Mag-play. Play ka na, play. Dali na. Pasok ka na, anak. Let's go na. Let's na, mag-play ka na. Nahiya pa. Ayaw pa pumasok, nahiya pa. Dali, pasok ka na. Sige na. Sige, pasok. Sige. Siya na lang. Siya na lang. Wala natang medyas? Meron. Gusto niya kasi yung Sige na, pasok ka na, anak. Baka nagtataka. Ay, ano siya, bago siya. para kasi yung parang gano'n. Oo. Yung pinupunta niya kasi mga medyo mga bata. Oo, dali na. Oh, wait, sasama ako dyan. Wait lang. Bali yung loyalty card po nila, sir. Pag naka-5th day po sila, may 50% discount po. And then kapag 10th day naman po, free na unlimited po. Thank you. Dali na, pasok ka na, anak. Dali na. Oh. Saan? Thank you. Pwede ba dito mo? Oh, dali. Sige na, papasok na ako. Sasama na ako sa'yo. Oo. Andun na, oh. Wow. Malaki ka na. Puro malilit kasama mo dito. Baby ka pa? Baby. Ah, dali. Ikaw? Ah, shot the ball. Wow. Oo. Mag-shopping ka na. Shopping na. Shopping. Shopping ka na. Sige, shopping. Nak, dito oh. Dito may balls dito oh. JK dito oh. JK. JK, may house dito oh. JK. Hi. JK na dito, dali. JK.
Hindi ka pwede sasakay dyan, mahulog ka dyan. Doon o, punta ka doon o. Halika. Punta tayo doon. Doon o. Doon, may pulse doon o, halika. JK ah. JK. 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 Ah. JK. Loko. JK, loko. JK, ah, sakay ka dito. Shopping, oh, shopping ka na. Shopping ka na, shopping. Nagigit nila, oh. Shopping na, shopping. Wow, look. Wow, it's a more toy. Wow, it's a train. Look, oh. No, what's that? Oh, okay, bulldozer. Sige.